Жақсы болар жігіттің жұмыссыз жүрген күні жоқ. Номер алдың ма, не алдың? Бермейміз деп тұр ғой. Нақ бермейді кім болар? Нақ бермейді, береді. Жаман болар жігіттің еш жұмысқа қыры жоқ. Мен сен қатты жақсы көрем, ағырке. Шын ба? Ойнамайды ма? Штраф саған. Ол штраф. Тындырымды жұмыс істеу үшін аптасына неше күн керек? 12 күн. Сенбі күні. 7-ші арнада.